Бит билигин киирбит илдьиттэри ааҕабын, күндү маҥан халааттаах аанньаларбын, ревматологическай отделение бары кэрэҥ ардарын кэлэн иһэр сааскы сантал бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Чэгиэн доруобуйаны, табыллыыны, үтүөнү Покровскай куораттан Любовь Басагысова эҕэрдэтин ыыппыт. Ыраах Орто Халыматтан эбээххэ олорор күндү эдьиийбин Шадрина Таисия Иннокентьевнаны кэлэн иһэр кэрэҥ ардар күннэринэн эҕэрдэлиибин. Бары үтүөнү кытары балтын Матрена уонна кини дьиэ кэргэттэрэ ыыппыттар. Үтүө күннэн кэрэ аҥардарга тиистиҥ эҕэрдэ, эҕэрдэлиэ этибит Муома улууһугар олорор Улахан Чыыстайга баар эбээбитин Татьяна Георгиевнаны, тетябын Шураны уонна Хаҥалас Төхтүрүгэр олорор Катябытын эҕэрдэлиибит диэн эҕэрдэни кытары Кычкиттар ыыппыттар. Уонна өссө биир эҕэрдэ күндү ийэбин Розалия Гаврильевнаны кэрэ аҥардар күннэринэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Доруобай дьоллоох буол, кыыһыҥ, сиэннэрин илиилэрин баттаабыттар. Эрэнэрбитим эппитим курдук бүгүн биһиги эмчит рубрикабытыгар киирэбит. Ол курдук бүгүн биһиэхэ травматолог, ортопед быраас кэллэ Петр Ксенофонтов. Петр үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Тон кэпсэтиэх иннинэ санатыа этибит биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит 4 2 38 97 түлүпүөҥҥэ эрийэн кэлэҥҥит бэйэҕит интириэһиргиир ыйытыыларгытын травматолог, ортопед быраастан Петртан ыйытыаххытын сөп. Өскөтүн эһиги эмиэ атын ыйытыылардаах буоллаххытына WhatsApp ситимигэр ыытыҥ 894 279 22 62. Дьэ сандал сааспыт үүнэн кэллэ, оттон билигин биллэн турар сырыы элбиир, айылҕаҕа да тахсааһын элбиир, оттон травматология эйгэтигэрэн тус бэйэн хас сыллаахтын үлэлиигин? Травматология эйгэтигэр мин 2016 бүтүүтүттэн 17 сылтан үлэлиибин. Үлээбитим 2 сылтан ордук буолла. Бэйэм туспунан кырдьык кэпсээтэхпинэ, кэргэним миэнэ эмиэ быраас, педиатр, биир уоллаахпын. Оннонтон бу травматолог буолуохпун баҕарабын диэммин өр үөрэммитим мединститутка, ол кэнтэн интернатураны бүтэрбитим. Ол кэнтэн өссө ординатура кыһыл эбии үөрэммитим. Ол травматология уонна ортопедия хайысхатыгар. Бэйэм республика иккис нүөмэрдээх республиканскай балыыһа үлэлиибин травматологическай отделениеҕа. Тобу икки сыл устата кырдьык үгүс элбэҕи көрдөҕүн иһиттэҕин билэн үөрэнэ сылдьар былаан билигин даҕаны. Оттон саас күһүн элбэх эчэйии буолар киһи онно манна алхас охтуон да сөп, эчэйэн ылыан сөп. Ол иһин араас профилактика да үлэлэрэ ыытылаллар. Оннуттан травматизм туһунан бэйэн санаан хайдаҕай? Онтон самый сөпкө эттин саас уонна күһүн травматизм өссө элбиир. Онна холобура бу саха сирбит биһиэнэ уһун тымныы кыһыннаах, ол сааспыт эмиэ уһун буолар, сайыммыт өр кэтэһиилээх буолар. Ол онон онтон саас ачайы быдан элбиир, холобура сыл устатыгар үс тыһыынча обращение баар буолар. Онтон тыһыынча сэттэ сүүс курдук киһи киирэр балыыһаҕа, балтараа тыһыынчата курдук эпэрээссийэлэнэр республиканскай балыыһаҕа. Онтон эчэйии бэйэтэ араас-араас буолуон сөп. Улахантан, бүлгүрүтүүттэн, тостууга дылы. Онтон ону киһи быһаарар, быһаарарыгар сүрдээх уустук буолар. Оттон бу оннукка биһи именно травматолог быраастар, ол эбэтэр хирургтар көмөҕө кэлэбит. Ото сүрүн бу эһиги травматология салааҕытыгар дьон хайдах эчэйин кэлэллэр? Атах тостуута үгүс буолар да? Үксэ атах тостуута, илии тостуута, онтон сис. Онтон эбиитин улахан эчэйии былаана таас тостуута баар буолуон сөп. Тостуу араас-араас ньыматтан кэлэр. Сыыһа туттан хамсанан халтырыйан суллаллар. Автобустан түһэн иһэн элбэх киһи эчэйэр. Спордунан дьарыктана сылдьаннар, ол эбэтэр туста сылдьан, хаҥкалыы сылдьан, холобур билиҥҥи кэмҥэ сыртан сырылааннар элбэх баайы киһи эчэйэр. Эчэйиинилар. Эчэйиинилар. Петр билин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн ити туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Онон кэпсэтиигэ кыттыһарыҥ, биһиги кытары бииргэ буолуҥ. Саҥа күн биэригэ эмчит рубрика. Нэрэ күндү доҕоттор, травматолог ортопед Петр Ксенофонтов бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы олорор. Онон ыйытыыларгытын биэриҥ 4-2 38 97 төлөпүөҥҥэ толлубаккаҕыт, кыбыстыбаккаҕыт эрийэн кэлэҥҥит аһаҕас эфиргэ бэйэҕит интэриэһиргиир ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Петр, кэпсэтибитин реклама иннинэ этэн аһарбыппыт эчэйии көрүҥнэрин. Эчэйии көрүҥнэрэ араас буолар. Самый кырата бүлгүрүтүүттэн тостууга тиийэр буолар сөп. Ол онно Киһи бэйэтин быһаарарыгар судургу оҕус буолар. Улахан тостуу буллаҕына, оччоҕуна деформациялаах буолар. Патологическая подвижность, улаата атын хайысханан туора хамсыыр буолар. Киһи хатаан илиитинэн хамсаммат буолан хаалар или атаҕын хатаан көтөхпөт буолан хаалар. Ону билэргэ судургу оҕус. Онтон өссө атын көрүҥнэр баар буоллулар, холобур бүлгүрүтүү диэн, ону араарыахха наада. Ону көмөтө араас-араас буолар. Көмөтө араас-араас буолар, ол иһин специалист баһарара ордук табыгастаах буолар. Холобур, кыракый бүлгүрүтүү дии санаабыт буоллаххына, оччоҕуна маҥнай туран 0,3, ол эбэтэр трампуҥҥа тиийиэххэ наада. Ол онно амбулаторная помощь оказывайдыллар населениеҕа. Эмиэ оннук же травматолог специалистар обследование оҥороллор, бэйэлэрэ көрөллөр уонна бастакы көмөнү кинилэр оҥороллор. Петр биһиэхэ эрийдилэр сөп. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Алло, үтүө сарсыарданар. Алло, браво, үтүө күнү. Үтүө сарсыардан. Вопрос. Мен таар гынабыт. Истэбит. Стяжкалаахпыт тимир карказнай. Ону улаан хасыбыт дьаддиэххэ хаамай уһаабыта. Хапыйытын иһин махтал. Тимир стелька десе, да? Тимир стяжка. Стяжкалаахпын диэтэ. Тимир стяжкалаахпын диэтэ. Бұл стяжка диэн араас ньыматтан буолар. Ол холобур повреждение дистальной межбурцевой связки тутталлар. Онтон уосана металлоконструкциялар сайдыбыттара билигин титановый металлоконструкцияны тутталлар үксэ титановый сплавтан. Ол ону үйэн тохоро даҕаны кэтэһэрдиэххин сөп. Өскөтүн мэһэйдээбэт буллаҕына. Гынан баран ыарытыннарар, сылатар, операцияларбытын кэнтэн бириэмэ ааспыт уонна переломун ол эбэтэр повреждениен оспут буллаҕына, оччоҕуна уһултарыаххытын сөп. Оннук уһултарааны по месту жительства или бу ортопедическое отделениеҕа уонна травматологическое отделениеҕа уһулуохха сөп. В плановом порядке. Биһиэхэ манна көрөөччүлэр WhatsApp-ка ыйыппыттар. Привычный вывих ханнык иэнэ? Операция бу түгэҥҥэ оҥоһуллар дуо диэбиттэр. Хилл сакса эчэйиилээх уонна бу сухожилие кэһиллиитэ алдьаныыта диэн. Иннэ туох эппиэт баар? Привычный вывихка показания к операции диэн үстэ-төрттэ сылга вывихойса гынар буллаҕына, кыракый хамсаныаһыҥҥа вывихойса гынар буллаҕына, уонна киһинтон эдэр орто хаастаах, эдэр улахан фоновой ыарыыта суох буллаҕына операцияланыаҕын сөп. Ол оннукка киһи операция кэнниттэн тугунан баҕар дружи дьарыктаныан сөп буолар. Сөп. Өссө эрийэллэр. Алло. Алло, здравствуйте. Үтүө сарсыарданар. Ага, у меня вопрос. Мен кэргэним аҥар төбөтүн өлөрбүтэһэ күүскэ баатык, ону биле тоҕотой, аны туора маннык сиэмэн курдук туора оҥоох курдук укпуттара били травматын оннутугар. Аны үс сыл ааста, аны курс лечения курдук тугур аахтаахпыт туу, хуох туу, биирдэ эбит муннуттан хаан кэлээриин, аны манааҕа дэриэннэр баастара тохту диэн эппэттэр. Спасибо. Сөп, махтал. Төбөтүгэр травмалаах киһи. Төбөтүгэр травмалаах дьоннору үксэ биһи балыыһабытыгар холобура нейрохирургтар дьарыктаналлар. Онно уже специализациялаах. Төһөнөн узкий специалист буллар даҕаны ол боппуруоһугар өссө үчүгэйдик быһаарар буолар. Ол иһин дэриэбинэ быраастара специалистара киэҥ соҕус буолар. Онно улаханнык көмө кэтэспэккэ тэһи куоракка киирэҥҥит обследуйся гыныаххытын наада. Өскөтүн мунну хаан ыйын кэлэр былаана обязательно көрдөрүөххүтүн наада. Уонна ол уже нейрохирург быраас быһаарыаҕа тугу гыныахтааххытын да. Өссө биитин обследование ааһыахтааххыт дуу или туох эмин иһиэхтээххитин дуу. Өссө биир ыйытыы киирдэ маадьаҕар, ол эбэтэр хообразнай оҕолору атахтарын көннөрүүгэ тугу сүбэлиэҥ этэй, улахан киһи атаҕын көннөрүөх хөптө диэбит. Онтон мин холобура улахан дьоннору кытары өксөлөлүүбүн, гынан баран бэйэм специальноһым педиатрия этэ. Төһөнөн оҕо Х-образнай, X-образнай, ол эбэтэр O-образнай, вальгуснай уонна варуснай дэнэр. Ол оннук буллаҕына оҕо кыракый даҕаттан көмөлөһөр ордук буолар. Онтуота профилактика остеопороза. Кальций иһиэн наада. ортопедическай стелька оҥотторуоххутун сөп. Онтон улахан киһи буллаҕына көннөрөргө ыарахан хаҕыс буолар. Уже улахан киһи буолбут личность буолар. Оччоҕуна уже операция көмөлөһөр. Оннук корригирующая стеатомиялары биһи балыһабытыгар эмиэ оҥороллор. Гынан эмиэ плановом порядке. Ити ортопедическай стелька диэн кэпсэттибит. Итини билин биир вопроһу истэн бараммыт кэпсэтиэхпит. Алло. Алло, түһэссэр Алло. Алло, дорооболору. Дорообо. Мин ити быраастан ыйытыахпын баҕарабын. Мин бу атахпын тоһоппутум ый буолла. Бу бэрбээкэйбинэн лодыжка уҥуоҕун тоһоппуппун уонна өссө үөһэттэн киирэ улахан уҥуоҕум төбөтө эмиэ муннугунан тостубут. Ону ити гипсэлэнэн олоробун ый буолла 62 хастаахпын. Хас хонугунан мин хаамыахпын сөбүй дуу, гипсэбин ыларыахпын сөбүй дуу. Сөп махтал. Холобур, эмтэнии биир көрүҥэ буолар хап, ити консервативный эмтээһин диэн, ол эбэтэр гипсэнэн эмтииллэр. Билигин кэмҥэ. Операцията хоох. Операцията хоох. Гипсэлээтилэр даҕаны при переломе лодыжек уже туруоххун сөп, хаамыаххын сөп. Гынан баран үктэнэрин көҥүллэммэт. Ити кини этэр биир ыйаасса диирди. Аха, биир ыйтан ордук буолуон сөп, балтараа ыйгалы тиийэ, 2 ыйгалы тиийэ буолуон сөп. Тоҕо этэргэ орто хаастаах киһи сааһыттан тутулуктаах. Сааһыттан тутулуктаах. Олор эдэр киһи түргэнник оһор булааны уҥуоҕа, орто хаастаах киһи оһоругар өр хоҕус бириэмэ наада буолар. Онно эбиитин фоновый ыарыылар, ол эбэтэр эндокриннай нарушениялар бар буолуохтарын сөп. Холобур чүөчэҕэ. Аны туран эмтээһини травматолог быраас бэйэтэ көрөр. Хас биирдии киһи подхода индивидуальный буолар. Рамкаларга киирбэккэ да, именно ол переломҥа диэбэккэ да рентген признактарынан симптоматикатынан быһаарар. Хаһан уһулуохха сөбүн уонна хаһан разработкалыахха наадатын. Өссө биир көрөөччүбүт кыттыһар. Алло. Алло, здравствуйте. Үтүө сарсыарданан. Ити мин биир вопростаах кэллим. Истэбит. Истэбит, аха. Бу илиибин буоллааны операциялаабыттара урут 90 сылларга. Онно буоллаан кинилэр били боростой маннык просто лафтаана ала маннык уҥуохтарбын үтэн баран баайан эспиттэрэ. Ону буола билигин буола онтуом көтөҕөрбөр игин ыалдьар. Били вывех этэ. Ону буола билигин төптөрү ол туу устан саҥаттан операция оҥостон син Холобура, лавсана пластика диэн при повреждениях акромиально-ключичного сочленения тутталлар. Ол онно таһтаата быһылаах. Ол оннук методика бар, ол методика плюстардаах, то есть металлоконструкциятын уһулбаккын, аһуута ордук буолар, отторжениета аҕыйах буолар. Гынан баран билигин хаҥа методикалар бааллар, ол эбэтэр уже титановый пластинанан остеосинтез проводи гыналлар. Ол оннук көҥҥэ планово эмиэ эмиэ же ортопедическое отделение, ол эбэтэр травматологияҕа обращайся гыннаххына көмөлөһөхтөрүн сөп. 16 саастаах оҕо бу өссө биирити кирэр көхсө осанката уларыйда, токуруйан иһэр. Хондроз, остеохондроз, корсеты бэйэбит хайдах талан ылыахпытын сөбүтүбүттэр. Итинник курдук 16 саастаах оҕолорго холор түргэн маатык улааппыт оҕолор, оннук оҕолорго сколиоз, остеохондроз ин диэн диагноз туруораллар. Ол ону эһэ дьарыктыаххытын наада. Самый үчүгэй корсеттен мышечный корсет. Туох даҕаны эмп, туох даҕаны иммобилизация көмөлөспөт. Именно быччыҥ кытаанах буллаҕына, быччыҥ күүстээх буллаҕына, оччоҕуна көнөтүк тардар. Төһө күүстээх эрэһиинэ буолуохтааҕый? Эрэһиинэ буолбакка именно киһи быччыҥа, быччыҥа тутуохтаах. Холобура ити спортсменнары көрөҕөт де. Осанкалара көбүс көнө, үчүгэй баайдык тутталлар-хапталлар. Ол оннук курдук ону ханнык эмис секция биэрбит ордук табыгастаах Ордук табыгастаах. Аха. Өссө биир көрөөччү эрийдэ. Алло. Алло, түһэсэрдэ. Алло, здороволору. Здорово. Ыраах тыаҕа сылдьан саннын таһааран кэбиспит киһиэхэ первичный көмөтүн быраас көрдөрөн биэрбэтэ. Хатта уйаттан ылара тардабын дуу, хайта гынабын дуу. Сөп өйдөөтүбүт, боппуруоһун иһин махтал. Первичный вывеҕы уосайынан быраас эмтиирэ ордук табыгастаах буолар. Сөп холобура ыраах тыаҕа сырыттаҕына хайдах? Ыраах тыаҕа сыртар сылдьар буллаххына олох ыарахан буолар. Холобура киһи санныты простойдук көнөтүк иннин диэки таттаҕына, то есть холобура олоппос үрдүтүгэр олорор спинкалаах олоппоско илиитин маннык хантыгар уурар. Оннук гыннаҕына ымныыр. Ол хымнаабытын кэнниттэн аадьа тардыахха наада. Ханнык даҕаны резкэй движение оҥорор көҥүллэммэт. Ол эбэтэр өссө атын ньыма баар, олорон дүөр сытар уонна илиитин эмиэ аллараа диэки тардар. Оннук илиитигэр туох эрэ ыйааһын иилиэн сөп. Кыракый ыйааһын. Үс-төрт киилэлээх. Ол оннук аадьа тардан эмиэ бэйэтэ киириэн сөп. Өскөтө оннук көмөлөспөт буоллаҕына бырааска Бырааска барар ордук табыгастаах. Ордук табыгастаах буолар. Сөп, оттон эмчит рубрикабыт банан биһиги бүгүҥҥү таһаарыбыт түмүктэнэр бириэмэтэ тиийэн кэллэ. Онон бүгүн биһиэхэ травматолог, ортопед быраас Петр Ксенофонтов кэлэн ыалдьыттаата. Эйиэхэ махтал буолуохтун. Ити курдук үгүс элбэх көрөөччү ыйытыытыгар хоруйдаатын. Эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Күннү көрөөччүлэр манан саҥа күн биэрии бу нэдиэлэтээҕи таһаарыта түмүктэнэр. Иннибитигэр уһун киэҥ сынньалаҥ бырааһынньыктааҕы күннэр үүннүлэр. Онон кэрэ аҥардарбытын өссө төгүл ис сүрэхпититтэн иэйэн-куойан туран эҕэрдэлиибит. Бырааһынньыгынан кэрэ аҥардар. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.